mulle truu. Ütle, kas armastad mind, oled sa mulle truu. Luba, et sa eeskord teed, jale surga end. Alati, alati armastad, siis võin ma sind. See oli 3 aastat tagasi. Ma olen tegelikult mänginud ainult 3 aastat Lõtsa. Sest meie klubi on nagu 3 aastat ainult koos käinud. Ja see juhtus niimoodi, et tuli Facebooki, tuli siis teada, et Lõtsa mehed saavad Pärnus kokku noorusmajas. Ja siis Peeter ja Mati, kaks meest, kes siis nagu selle nagu algatasid. Ja Mati nagu tuli Türilt, see, kes nagu meil Pärnus pille ehitab. Et tema tuli nagu Türilt ja tema nagu, nemad nagu algatasid seda asja. Ja siis niimoodi ma nagu sattusin sinna nende juurde esimest korda 3 aastat tagasi. Aga see huvi mul tekkis tegelikult juba väikselt peast saadik juba, et ma isegi olin kuulnud, et Põlva kandis on Lõõtsad ja Lõõtsamehed, aga ma nagu seda pilli üldse näinud ei olnud, üldse mitte kunagi. Et aga kuulnud on, et muidugi raadius oli nagu see kuulus karg ikkas. Et mul oli mingi hooner, 3-realine, ossin poest, et seda hakkasin nagu õppima. Et aga kordun ja nagu Lõõtspill on nii erinevad pillid, et kui ma nagu selle nüüd siis esimest korda nagu päris Lõõtsa nagu kätte oma põlved sain, siis ma mõtlesin küll, et ega ma sellega ei oska küll mitte midagi teha, et no nii erinevad pillid, et on praktiliselt nagu suupill. Pilli juurde ma sain niimoodi, et ma siis kui meil nagu see üritus läbi oli õhtul, siis ma Matti käes küsisin, et ehk järk on sul müüa mingisugune pill mulle, et aga kas sa järel maksukonna kannad mulle pillis. Aga Matti oli suga huvitav nagu ees, et ma sain nagu aru, et vist eriti ei taha anda. Ja siis ma mõtlesin, et kaks nagu asja, et kas tasust raha välja võtta või ise teha. Ja siis ma muidugi üritasin ise teha. Ja siis siia maani ma siis nagu mängin ise oma pelliga. Isa mängis, isa on nagu rahvusest venelane ja tal oli kodus Vene kar Moska. Ja kooli aeg ma hakkasin nagu mõtlema, et nagu mind nagu huvitas see nagu see kar Moska. Ja siis ma hakkasin nagu kar Moska peal nagu õppima need lugusid. Ja muidugi ma sain ta selgeks, no kui selgeks koolipoisina. Ja siis ma ütlesin emale, et siis ma nägin akordneid. Ja siis ma ütlesin emale, et ma tahaks nagu Eesti pilli saada, et minu jaoks oli see akord nagu Eesti pill. Et siis, ja ema siis nagu ostis mulle siis Vene aeg, ostis siis nagu akord, mis oli minu tähendus nagu Eesti pill. Et sealt ma, jah, ma ütlen kooli aast, ma juba tegelikult mängin pilli. See on mul tulnud, ma arvan, sünnist. Et kaas antud see talent, sest muusikoolis ma pole käinud, noodid ma olen nagu ise õppinud selgeks. Ja ise nagu teinud seda, ise õpid. Ja praegu mul on samamoodi, et ma olen ühe mehe ansambel. Et ma käin juubiletel ja pulmades mängimas. Et siis ma teen nagu akordioniga. Ja Lõõtsa mul tavalt alati kogu aeg kaasas ka. Et algus teen Lõõtsaga lugusid ja siis pärast teen akordioniga. Siis kui nagu rahvas nagu tantsi taab, siis ma teen nagu akordioniga. Thank you.
aga lihtsalt lõõtsa saa eripäla üldse hääl ja kõik see, see on niivõrd, niivõrd, noh, sees kuumab kohe, et kui tõesti, et kui see pill nagu kätte võtta, et siis sellest nagu ka väga raske on lahti saada. Laul oma kurbusest vaalu ja puudu veel sõprusest ka. Üheksinda lärgunud ilud, kos kadunud unedega. Tulgi kutta puinuvad metsi ja purustab pilvedega. Ühesama rasigise süksi, hüüan tuhtuse varised töös. Ütle, kas armastad mind, oled sa mulle truu. Ütle, kas armastad mind, oled sa mulle truu. Luba üks ainus kõrde, nale suu.